Tuh gede. Belum. Oh. Neng Inong Isbi Bandung aja gitu. Haturan kaul nih nama. Mohon Cing. Haturan ka Ajenal. Ajenal Bos Depok aja gitu. Si Raja Selot ya. Buset. Wow. Teh Cile, awas, buset. Bahala kaca Teh Rina anu bagus. cuman ada galau pakon Mangker, flash dibuka heula cenah lur. no kamasur Tobal. Keprok heula cenah dulur. Dibuka ku flash kangge mencukna. tempat payung kadilan Wah. Aya cenah ditonton. aina di kota Yau. popos mawarisan Aya eta flash teh lah. nyokol alor cacat terang siliwangi kerpenangkan Buset. Kenang dua diangkat deui, kenang dua. kepahlawanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi kerpenangkan Demungna oge demungna diangkat deui, demung anu palih dieu cenah. Ajenal, aya kitu ajenal. Gumaler Ketua pelaksana, woi, bares, jaran bares. anyar Murilit, Ajenal nawi rasa deui wawangina tambah mekam sajakan daya sumepen aku Awas, Bang. Duar. kutur sabar tindak tanduk mata ingkang Siliwangi kinanjang kesatria dekahota Awas. Lain. mangga orang sasarangan barodak kadang tarona anu bageng macam kena seni kagungan Masih reng-rengan kadang taruna 12 dulur. Loh. seni sunda turunan dengan sunda sawawata apa Aya jurus orai cenah dulur kade macok. lain-lain daun ai Mana cenah ajenal teh aya kitu? Pawok. Pana mana ibadah kerjakan sepuh. Pawok atuh. Paana. Pawok paana. Diwakilan atuh. Bagja diri Beres cep abang. bagja dengan Nuhun. Urang joget we kade haturna. mageran batik kedana nomoyang orang cijaura daerah mager tangan tolong beku kodana Au. Wah, au. tapi nih kedak kabat gemengan Neng iseni aya cenah dulur. kugogoda ulah hebat Neng Cile. Si Pamega. Teteh Ika. Neng Anu Ino. mah Aduh mager. Teh cenah dulur. Aya teh Ino. Ajenal nari rasa deui Wow. anu mana Teh Sison. Teteh Abri anu cantik. Loh. kapayuna deui Teh Sison deui cenah cep barudak karang taruna Loh. disayang sayang Reng-rengan Isbi Bandung. Hadir. bagian balik Loh.
Unggal bulan tapi sering dolanan Bos restoran AAUH AAUH karo babaturan rame-rame dagogoyoran sebab anak ning disuasi batau pini-pini sing dituju kuno jati tesisa ana bager aturan tesisa kapayan deui tesarang ada batau pini-pini ana bager disayang-sayang Gunung Jati tempat wong sedang gede cilik lanang wadon tua enom jaluk rizki ning kuasa tesisona deui anu sayang muter muter cireng arep nyetan arep tukang beca kabeh pada wadon tesisona deui anu sayang disayang-sayang Teh sisona deui Teh Inong deui Gunung Jati tempat wong sedang Teh Siti Maryam Subang berada gede di cilik lanang wadon tua enom Teh Si Babega anu jaluk rizki ning kuasa barudak kerat tarana makir kapayun deui muter-muter kota Cirebon arep nyetan arep pulang tukang beca kabeh pada wadon Bos live ya barudak karangan taruna anu bager disayang-sayang Bagian beli unggal bulan tapi sering dolanan angkat bareng karo babaturan rame-rame dagogoyoran sebab anak ning disuasi Abai deui Cinya urang hilir sing dituju Gunung Jati tesisona deui anu sayang deui tesarangan orang Cijaura deui disayang-sayang Bos Ucup aya raos Gunung Jati tempat wong sedang AOJ gede cilik lanang wadon tua enom jaluk rizki ning kuasa Teh Sison deui karena kabeh anu makna tesison kapayunan Teh Sison muter akan tak sapara kanca Cirebon buset arep nyetan arep pulang tukang beca kabeh pada wadon barudak karangan taruna anu mager kapayun deui Paana sepuh abdi Gunung Bahwa sepuh abdi Jati
tempat wong Jepang. Lu buset deui ayo. Gede cilik lanang wadana tua no. Jaluk rizki Reng-rengan, nanya kuasa. reng-rengan ali rasa aja dah. Paperti anu mana Ajenal si Raja Celon aya muter Bos Depo. kota Cirebon Cuk. arep ngeteng arep pulang tukang beca kabeh pada waduh barudak orang taruna anu mager kapayuna deui Wah, itu tahu Begini paling Wah, apa bulan tapi Buset. sering dolanan melekat bareng karena baturan rame-rame aing pugoyonan Buset, ayak kene. sebetulnya si disungsi Aobe. si dituju ning nongkrong jeti aku pedengen ning mata wali rame desisun miyang ning juru kunci aku gunung jati tempat sepak gede cilik lanang wadon tua no Aiko. jaluk rizki sing kuasa Aboing. aku ngebani sedangkan keluarga Kang Boing. muter Kang Boing. kutu Cirebon Kang Boing. ngerep kita ngerep Oh, ala katung. hari itu kebicara Ala katung. kebi pada kantor Ala katung. duit tuh beli bagara ke ketukan